Ippassaq neriorsorpassi pruffiitioqqusersunik taasat ullumi oqaluttuarilaarniarlugit. Tassalu Kangerlussuatsiami Aapakukkut, Narsarmiini Gabriel, Qaqortullu eqqaani nunaqarfiit ilaanni Pulatta. Nutaamik upperisartaarneq imaannaaneq ajorpoq. Isummat qanganitsat nutaallu ileqqutoqqallu sivisoorujussuarmik ingerlaqatigiittarput. Amerlaqisutigullu upperisat pisoqaq nutaarlu akerleriissinneqajaasarput. Tassami pisoqqat ilaat nutaamut nassatarineqarajuttarput ilaatigut annertuumik sunniuteqartarlutik. Paatsiveeruteqqajaanerusarput pisoqqani inooqataareersimallutik nutaamut ikaarsaariarnermi peqataasut. Taama pisunit eqqugaasut eskimooqarfinni assigiinngitsuni qisuariartarnerat assigiinngitsorpassuarnik pisarpoq. Aamma nunatsinni taama pisoqartarpoq. Aapakorneq Maniitsup avannaani Kangerlussuatsiami 1788 missoqqiaani aallartissimavoq. Haapakuk nulialu Maria Magdalena qitiullutik ilagiit nunasiaateqarnermilu qullersaasut tungaannit soriarneqarsinnaanatik pilekanneragaapput. Eqqaamassavarput Kangaamiut eqqaamiut Bertel Larsenimit qatanngutigiinniarpalaartumik ajoqersorneqarnerat annertuumik aqunneqarlutik. Maanna ajoqersuisoqarfik Maniitsumut nuunneqarsimavoq. Kangaamiullu eqqaamiut kuisimasut pisortassaaleqisimasinnaapput. Maria Magdalena arnaasimavoq upperluartoq ataqqisaasorlu. Paninngua ikinngumminit aallartoorfigineqarluni 1787-imi toqusimavoq. Aappariit aliasuutigeqisaannik. Aappaaguani Kangerlussuarmi aavartut tuttuisatsisimapput, taamaammallu nalusuunerup nalaani ileqqutoqqatik atorlugit piniagassaqalerniarlutik iliuuseqartarsimapput. Asulumi aamma tuttuasimallutik. Uteramik tusarpaat Maria Magdalena tupermini saqqummerfigineqarsimasoq, uppinngitsullu ileqqui atorlugit aavartut iliuuseqarsimanerat pillarneqarnermik kinguneqassasoq oqarfigineqarsimalluni. Ingalluni ataqqineqalerami. Paasinarpoq Aapakuup nuliami saqqummerfigineqarnermini oqaluttuai aallaqqaataani amiilaarutigalugillu uissuummissutigisimagai. Paasileramiulli nunaqqatimik nulii naalaarlugulu upperigaat aalassappoq. Nammineq pruffiitiulluni nalunaarpoq, immaqa qalliuniarluni. Immaqalu aamma nuliami saqqummerfigineqarsimaneranit killitaalluni. 1788-imi ukiorisseruttoraa nunaqqatigiit tamarmik tusarnaarpaat qilammi siannaalaarpaluk tussiarpalullu. Taanna killigalugu uku aappariit nunaqqataasa tamarmik pruffiititut isigilerpaat Marialu uiminit salliutinneqarluni. Aappariit peqqussutaat tamaasa naalalerpaat. Pisimasut oqaluttuarineri siarualertormata inuppassuit avataaniit Kangerlussuatsialiaasalerput pisartunut nuannerunaqisunut peqataajartorlutik. Aapakorneq qallunaanit pisortanit palasinit ajoqinillu akiorniarneqartuarsimavoq iluatsinngitsumilli. Paasinarpoq tamanna kalaallit namminneerlutik unitsissimagaat. Tassami Aapakuk pigaluttuinnarluni ingasattajaarpallaaleqimmat kalaaleqataasa tatigiunnaarpaat pisatik allaat Aapakummut tunniuttaleramikkik. Oqaluttuarineqarpoq piniartorsuup pisani tamaasa Aapakummut tunniuttarneri qatsussimagai. Ullullu ilaanni pisani pruffiitimut tunniuttussaagaluarlugit taamaaliunngilaq namminerlu tigummiinnarlugit. Aapakuk piniartorsuarmut qunulersimagunarluni pisoq naammagiinnarsimavaa. Aamma profeetisut sulisilluni profeetimut naleqqutinngitsunik iliuuseqartalermat nunaqqataasa kiisa illaruaatigisalerpaat. Illaruaatigineqarneq taamani pineqaatit kanngunarnerpaartaattut isigineqartarpoq. Illaruaatigineqartartoq ataqqineqarunnaartarpoq. Aapakullu illaruaatigineqartalerluni ataqqineerullunilu soqutigineerutilernera iluatsillugu ajoqi Frederik Berthelsen sassarpoq. Taassumalu savat tammarsimasut inaannut utertippai. Isertorneqanngilaq Frederik Berthelsen tassaasoq Aapakup uppertaasa ilagiinnut uteqarnerannut sunniuteqarnerpaasimasoq. Tamanna 1789 90-illu illuanut saannerani pisimavoq. Aasarmallu Aapakukkut ajoqersugarialugit tamangajammik nunaqarfimminnut uteqarput, Aapakummillu suli malinnittut Suomi amiakkoqalerput. Aapakuk Maria Magdalenalu kingorna Sisimiunut nuupput. Kangerlussuatsiaq qimariarlugu Narsarmiinut nuussaagut. Angugooq Mathiusimik atilik anaanami toqunerata nalaani annikilliornermini anaanani annaanneqaqqullugu qinuvoq. 1854-imi februaariugaa tamanna pisimavoq. Qinutilluni saqqummerfigineqarsimavoq, oqarfigineqarlunilu nunaqqatini siulersorlugit tunumiut Guutimik nalusut ornissagai ilagiillu nutaat tunngavilerlugit. Ajoqersuisunngooq kalaaliinnaviussapput europamiortaqaratik. Mathiusi nutaamik atertaarpoq Gabrielimik ateqalerluni. Qularnanngitsumik inngiliuneq Gabriel atsiullugu. Nunaqqataasa upperilerpaat malilerlugulu. Taamaalillutillu ajoqersuisut katersortitsisarnerannut ornigutissaarlutik. Ilagiinni sulineq unippoq. Gabrielilu palasit suliassaannik suliaqartalerpoq, soorlu katititsisarluni. Qatanngutigiinniat toqqissisimajunnaarput, qanorli iliornissaminnik nalornisoorlutik. Gabrielilli nammineerluni toqqissiseqqikkai oqaatigineqarsinnaagunarpoq. Tassamigooq tunuliarnialerluni malitsini nalunaarfigisimavai, saqqummerfigineqarluni nalunaarfigitikkami Jiisusi unnuakkut tikiutissasoq. Gabrielip malittaasa Jiisusi unnuaq tamaat utaqqisimagaluarpaat takkutinngilarli. Taamaalimmat malittaasa upperiunnaarpaat ilagiinnullu uteralerlutik. Gabrielilu ajortuliorsimasutut, peqqissimisutut ilagiinnut aamma uterpoq. Kujataanissaaq danskit ilagiissaasa akornanni pisoqanngitsoorsimanngilaq. Tassamigooq Qaqortup eqqaani nunaqarfiit ilaanni Arnaq Polattamik atilik 1867-imi sinnattukkut saqqummerfigineqarsimavoq. Tamannalugooq aallaqqaatigalugu ilisitsuutittisalerpoq takorluugaqartalerlunilu. Nunaannigooq nunaqarfimmiut ilerrit ammartertalerpaat toqusimasut saarngi sakkugalugit sila anorilu sunniuteqarfiginiarlugit serrasalerlutik. Meeqqaninngooq napparsimasoqaleraangat nunaqarfiup inui aniasarput ilisiitsunik silaannarmi timmisunik uparuartuisarlutik. Polattanngooq ilisiitsut kikkuunersut taagortarpai, qunusaarlugillu aallaasinik eqqaanneqartarsimapput. Polattattaaq uppertitsinera sivisunaanngilaq. Eqqarlinigooq napparsimasoq ajorunnaarseriaraluarlugu itigaramiuk unippoq. Oqaluttuarisakka profeetioqqusersunik taaneqartarsimapput. Tassalu upperisaq pisortatigut akuerisaq saneqqullugu allatut nassuiaagamik. Aqagu Uummannamut nuussaagut. Ippassaq neriorsorpassi avannarparlunga Uummannamut nuunniarlunga. Qeqertaasarsuup Nuussuup nuuani 1758-imi niuertoqarfiliortoqarpoq. Taannalu ukiut pingasuinnaat atuuppoq. Tassami niuertoqarfinngorlaaq 1761-imi Uummannap ullumi inigisaanut nuunneqarmat. Niuertoqarfiliornermi niuerneq sallersaasarpoq ajoqersuinerlu kingulliusarluni. Tassami ukiuni sisamani niuertoqarfioreersoq ajoqersuiartortitaq siulleq Jonas Gill 1765-imi Uummannamut aatsaat pivoq. Norgemioq inuusuttorsuaq nakuarsuarlu Poul Egedep taama allaaseraa. Taamani Uummannami kuisimasutuaapput niuertup Keerup ilagisai arfiniliusut. Jonas Gill ajoqersuilluni aallarteqqaarami suna pissutigisimanerlugu kalaallinit quilertagineqarsimaqaaq ingalassimaniarneqarlunilu. Immaqa Poul Egede ilumoorsimappat nerinnannersua pissutigalugu. Kisianni sungiunneqalertorpoq kalaallillu alapernaaseriartuaalerput. Kiisa qinnuuloorfigineqartalerpoq. Taama pisoqarnera Gillip iluarinngingaaramiuk ikiuutinik tunisinissani assut tunuarsimaarfigilerpaa. Isumaqarami pissutsit taamaattut kalaallinut nikanarsaataavallaartut. Kisianni qullersaminit nalunaarfigineqarpoq ikiuutissarsitsinissaminut tunuarsimarpallaartariaqanngitsoq. Ajoqersuiartortitat siulliit suli taamani suleqataasut ajoqersuiartortitaq taanna inuusuttoq aamma iluarisimanngeqaat. Ajoqersuisutoqqammi pillugit oqartarsimavoq tupinnaannartumik iluanngitsuusut sianeeqalutik namminissarsioqalutillu. Inuusuttumik taassuminnga iluarinnittut tassaanerusimapput meeqqat inuusuttullu taakkulu katersuuffigilerpaat. Meeqqanik inuusuttunillu atuartitsinini ilungersuussimaqaa ilagiinnillu suli ikikkaluanik aallarniisinnaalerluni. Aappaaguani ajoqi Jakob Møller Uummannamut tikippoq, Gillimut ikiortaasussaq. Taanna kalaallimik nuliaqarpoq, Ilulissanilu 1763-64-imi kisimi ajoqiulluni ajoqersuinerliuleraluarpoq, jartinneqaraluarpoq, kalaallinilli ilaqutaqarnera pissutigalugu Ilulissanut utertinneqarpoq, ajoqersuinerluinnarmalli tassa maanna Uummannamut 1766-imi nuutinneqarluni. Jakob Møller ukioq siulleq ajunngitsumik ingerlariarluni isumarujuttarnini nappaatigeqqilerpaa niuertoqarfimmilu assut uivertitsisarluni. Taanna Gillip sulineranut akornutaasimaqaaq, ukiullu sisamat sulereerluni kalaallit taamaallaat qulingiluat kuisimavai. Gill 1771-imi avalappoq qularnanngitsumik Jakob Møller qatsutivikkamiuk. Kinguaartaasa ajoqersuineq ingerlateqqippaat. Arriikkaluartumillu patajaatsumilli ilagiit amerliartorput. Provsti Sverdrup ukioq 1774 misissuilluni angalagami takusani allaaserai pissutsit torersumik ingerlasut atuartitsinerlu naammaginarluni. Ukioq 1777 Uummannami kuisimasut 90-iupput. Ajoqersuiartortitat ilaata Norgemiup Johan C. Cappelenip Uummannap ineriartornera annertuumik sunniuteqarfigaa ajoqersuinerinnaanngitsukkut aammali inuussutissarsiornikkut. Qaammarsagaalluarnissaq pingaarteqaa qassusersornermillu kalaallit ilinniartillugit. Innuttaasut maligassiorniartuarpai piniarluarnissamullu kaammattortuarlugit. Kangerlunni piniarfissanik nutaanik ujarleqatigisarpai silasissumi qassutit saavigussaagajunnerusarmata. Cappelenip qassusersorluni puisinniarneq Norgemiit nalunngereerpaa. 1783-imilu tikikkami ingerlaannangajak qassusersorluni puisinniarnermik misileraalerpoq. Avalannissamilu tungaanut ingerlattuarlugu. Ajoqersukkami anersaakkut qaammarsarneqaannaratik timikkuttaaq atugarissaarnissaat ilungersuutigaa. Kalaallit qassuersornissamut nangaaqqaarsimapput. Ilarpassuisalumi aatsaat ajornartuuiffimminni puisinniariaaseq taanna atortarsimavaat. Kisianni qassusersorluni puisinniarnerup kinguneraa Uummannami orsumik puisillu amiinik tunisassiornerup qaffakkiartornera. Uummannap eqqarpiaani siku tamatigut aalakkaaneq ajormat Cappelenip ilungersuutigigaluarpaa niuertoqarfiup ajoqersuisoqarfiullu Uummannap sulluani ilorpasinnerusumut taamalu qassusersorfissaqqinnerusumut nuunneqarnissaat. Tamatumalumi kinguneraa ilorpasinnerusumi marlunnik nunaqarfiliortoqarnera. Cappelen nammineq qassusersornermigut puisinik pisaqarluartarsimavoq. Pisarisartagarpassuanilu piliarisarsimavai atuartitaminut iluaqutiginiarlugit niuertoqarfimmiullu pissaaleqileraangata ikiuutitut agguaattarlugit. Uummannamut tikinnerata nalaani tikisitat kisingajammik qassuersortarsimapput. Taamalu Uummannap orsunik amernillu tunisassiaasa affaat tunniussinnaasarsimallugit. Kisianni avalannerata nalaani kalaallit qassusersornermut isiginnittaasiat allanngorsimavoq. Naatsorsuinerimmi takutippaat Uummannaq qassusersorluni puisittamigut avannaani niuertoqarfinnit allanit nallerneqaqqajanngitsoq. Kisitsisimmi takutippaat Uummannap eqqaani piniartut agguaqatigiissillugu qassutit atorlugit ukiumut 140-nik puisittartut, naak piniartut ikikkaluartut. Innuttaasummi 1792-imi kisinneqarneranni Uummannami 355-inik inulimmi piniartut 62-iinnaasimapput. Kisianni tassa siuariarneq angisimaqaaq. Tassami ukiualunnguit siornatigut Uummannap eqqaata piniagassaaleqinarpallaalernera pissutigalugu niuertoqarfittut 1787-imi matuniarneqaleraluarpoq. Cappelenilli ilungersorneratigut matusinissamik aalajangernerugaluaq allanngortinneqarpoq. Aamma Qeqertarsuaq 1776-imi arfanniarfinngortinneqarmat Uummannamut sunniuteqarsimavoq inukilligami. Cappelenip naammagittaalliutigisimavaa inuit 40 missaanniittut Qeqertarsuarmut nuussimanerat. Arfanniarnerooq isumalluutiginiarlugu tusarsimagamikkulu issuaaneq aallartippoq. Qallunaamineqarluarmat tusatsiakkat malillugit naammattorsuarmik agguaanneqartartunik. Issuaaneq naavoq. Cappelen aamma ajoqissanik ilinniarfimmik pilersitsivoq. Tassanilu ilinniarsimasut ikinngeqisut nunaqarfinni ilinniartitsisutut sulilluarput. Inuusimavoq suliumatulluinnartoq. Uummannallu sullua angallavigiuartarsimagamiuk sukumiisumik allaaserisimallugu. Cappelen 1791-imi avalammat Sverdrupimut kingoraartissaatut atorfinitsinniarneqaraluarpoq. Provstinngussagunili piumasai qullersaasa akuerisinnaannginnamatigik tamanna maangaannarpoq. 1800-kkunnut ikaarsaarnerup nalaani Uummannap eqqaani inuit tamangajammik kristumiunngoreersimapput. Nunaqarfinnilu ajoqersuineq ajoqinit Cappelenip ilinniartitaanit uumatinneqarpoq. Uummannaq taama naammasseriarlugu aqagu Upernavik tikissavarput. Ullumikkut Upernavimmut nuussaagut. Upernavik niuertoqarfittut allanit allaanerusumik ingerlasimavoq. Pingasoriarlunimi niuertoqarfinngortitaasarsimagami. Siullermik tunngavilerneqarpoq 1771-imi. Kisianni paasineqarpoq Europamiunut peqqinnanngilluinnartoq, nunalisitallu tamangajammik sukulupuulersartut toqusullu amerlasimaqaat. 1791-imi Europamiunit qimanneqarpoq. 1796-imili niuertoruseqalerluni Qeqertarsuarmiillu orninneqartarluni. 1805-imi niuertoqarfinngorteqqinneqarpoq. Europamili 1807-imiit 1814-imut sorsuunnerup franskit kejseriat Napoleon illersorlugu Danmarkip peqataaffigisaata nalaani aamma niuertoruseqarfinngorteqqinneqaqqikkaluarluni sorsunnerup kingornagut niuertoqarfinngorteqqinneqarpoq. 1771-imi siullermik niuertoqarfinngorneranit ukiut arfineq-pingasut qaangiummata aatsaat tassalu 1779-imi ajoqersuiartortitaq siulleq Upernavimmut tikippoq. Tassalu Islandimiu Ólafur Dahl. Taanna ajoqersuisutut kisimiippoq ajoqeqaraniluunniit. Ilaqutariit Uummannamiit avannamut nuuttut marluk kisimik kristumiuupput. Nunaqavissulli kristumiussutsimik sianigisaqanngillat. Palasikkormiunut inuusuttunut ullut atugaat nuannersuinnaasimanngeqaat. Illunnguat usseeqqiffissaqarani ussiippoq. Ukiuunerani inigineq ajornavilluni. Taamaattumik illuarannguamut issunik ujaqqanillu qarmakkamut nuupput. Niuertoqarfiup qallunaartai soqqusaaqaat ajoqersuisumillu akuliuffigineqartarneq akuerisinnaanngivillugu. Erniinnannguaq palasertik akeqqiutivippaat. Nulianilu marluinnaallutik kiserlioqalutik inuupput. Taamaakkaluartoq naggataagut peqqigunnaaraluarluni suliani ukiut arfineq-pingasut ingerlappai. Taavali ukioq atugarliuuteqarfioqisoq nalaappaat. Danskit nunaqqataasa amerlanersaat toqupput ilaat imminortarlutik. Daalilu avalanniaannalerpoq. Ajoqersuinermini kalaallit 80-it kuereersimavai. Peqqigunnaavissimavorli 1787-imilu avalakkami aappaaguani toquvoq. Kingoraartaa Norgemiu Rudolf Lassen iluatsitsineruallaanngilaq. Ukiuunerani sukuluportoqarpallaartaqimmat nakorsamik taavunnartitsisoqarpoq. 1788-imi nakorsaq niuertoq niuertussarlu toqupput. Rudolf Lassenip ajoqersuinermi saniatigut niuernermi suliassat aamma tigusariaqarpai. Taamaakkaluartoq atuarfimmik aallartitsisimavoq, meeqqallugooq atuarnertik nuannareqaat poqeqalutillu ajoqersuisullu assut isumalluarnartoqartippai. Ukiuni tamakkunani qaammarsaanermik pingaartitsiffioqisuni ajoqersuiartortitat atuartitsineq pingaartillugulu ilungersuutigisimaqaat. Ajoqersuisoqarfinni tamani meeqqat amerlanersaat atuarsinnaallutillu allassinnaalereersimapput, aammattaaq avinngarusimagaluaqisumi Upernavimmi. Upernavimmut ajoqersuiartortitat siulliit Upernaviup ukiorsua ajoratik anigorsinnaasarsimammassuk pissutaanerpaasarsimagunarpoq qassusersorlutik puisinniarluartarsimagamik pikkunartunillu neqitugassaqarluartarlutik. Neqinut tarajortikkanut pisoqalereersunut taarsiullugit inuussutigilluartaramikkik. Rudolf Lassen 1795-imi atuagassiami Minervami ilanngussaqarpoq, kalaallit qallunaallu aappariittarnerat pillugu. Ukiuni siusinnerusuni tamanna sammineqartarsimaqaaq, ajoqersuiartortitat arlallit akuliuttarsimallutik. Tamanna assigiinngitsumik isumaqarfigineqartarpoq. Ilaasa kalaallinut ajoqutaaginnassangatittarpaat, meeqqat akusat kalaallinulluunniit qallunaanulluunniit akuliutivissinnaanavianngimmata. Toqqammavissaaleqissallutillu. Allalli isumaqarput tamanna kalaallinut iluaqutaassaqisoq, kalaallit atuartuunngorsarnissaannut akusat iluaqutaalluassagaluarmata. Eqqarsaatersuutit qimallugit piviusunut uteriarta. Upernavimmi misilittakkat pitsaanngitsut amerlavallaaleqimmata ajoqersuiartortitaqarfiup qullersai 1789-imi aalajangerput taavani ajoqersuinertik unitsinniarlugu. Ukiorlu taanna Rudolf Lassen Qeqertarsuup Tunuanut nuutsinneqarpoq. Upernavimmi ajoqersuineq aatsaat 1820-kkut qiteqqunneranni nangeqqinneqarpoq. Aasianni ajoqersuiartortitap Krabip namminersorluni kalaallit ajoqit marluk suliassaannut nammineq tangeqarteriarlugit Upernaviliartimmagit. Tikitaanni utoqqaat arlallit inuusuttuullutik kuisissimasut suli inuupput. Taamaakkaluartoq inuit kuisimasunut allaat kristumiussuseq sunaanersoq puigoreersimavaat, ilamigooq 1800-kkut aallartereersut taavani suli angakkoqarpoq. Taavanissaaq Tasiusami ajoqersuinerluttumik kingusinnerusukkut, tassa 1860-ikkunni misigisaqarsimagipput. Niviarsiarooq inequnarnermik atilik niuertoqarfimmi qallunaamik sanasumik inooqateqarsimasoq toqungasumik ernertaaraluarsimavoq. Tasiusamut uterami nunaqqatini oqaluttuuttarsimavai ernertaarigaluami arlaleriarluni oqaluffigisaraani. Oqaluttuussimagaanilu nammineq Jiisusiulluni anaananilu tassaasoq Maria. Niuertoqarfimmut uteqqusimavaa akiisorseqqullugulu aningaasanik akileqqulluni aammagooq ataqqiniarlugu aallaasinik eqqartoqassasoq. Tasiusarmiut amerlanersaasa upperisimavaat piumasaalu malittarlugit. Piumasaasa ilagisimavaat arnat qilertitik piiassagaat nutsatillu perlaallugit. Arnallumi taamaaliorsimapput. Palasi, niuertoq, paarsisutoqqat Avannaatalu Naalagaa pisumut akuliutinneqarput inequnarnerlu illoqarfimmi paarisaalerluni. Naggataatigullu pillarneqarsimavoq arnatut ataqqinaataa qilertia kipineqarluni 27-eriarlunilu iperartorneqarluni. Kingornagooq nunaqqatimmini pisarnermisut inooqataalerpoq. Aqagu tunumut nuukkumaarpugut. Ullumikkut Ammassallu ajoqersuisoqalernera tikipparput. Hans Egedep nalaaniilli ilisimaneqarpoq Tunumi inoqartoq. Isumaqartoqartaraluarlunilu aamma qallunaatsiaqartoq. Østerbygden taamani tunumiissorineqarmat. Aammami uiartorpassuit imaaginnavissimapput. Aammattaaq 1883-imiit 85-imut sakkutuut imarsiortut naalagaat Gustav Holm Ammassalimmut ilisimasassarsiorpoq oqalutsigalugu ujuaat Johan Petersen. Ammassallullu eqqaani naapippaat kalaallit 400-nit amerlanerulaartut. Danmarkimi ajoqersuiartortitseqatigiit kiisami 1891-imi aalajangerput ajoqersuiartortussamik Ammassalimmukartitsiniarlutik inuttassarsiorlugulu. Qinnuteqartoq ataasiinnaavoq, tassalu 1892-imi palasinngortoq 32-nik ukiulik Frederik Rüttel. Taanna 1892-imi Kujataaliartinneqarpoq uiarnerit oqaasiinik ukiut marluk ilinniariartortillugu. Umiarsuaq Hvidbjørn 1894-imi Ammassalimmut tikippoq. Niuertoqarfittaassaq ajoqersuiartortitaqarfittaassarlu tunngavileriartorlugit. Umiarsuup naalagaraa Gustav Holm. Ilaapput niuertunngortussaq Johan Petersen ujuaat ajoqersuiartortitanngortorlu Rüttel nulialu Helga. Illuliartik ukiarianngitsoq naammassivaat. Angakkorlu Mitsuarniannga aamma saninnguanni illorujussuarmik illuliorpoq. Taamaalillutik niuertukkut ajoqersuiartortitallu inuppassuarnik sanileqalerput angakkorsuaq inoquteqaqimmat. Mitsuarnianngap angakkuni allanit nallersimaneqanngitsup pinerrarinnerpaallu taamaaliornermigut pissutigisimasinnaavaa niueqatigilluarniaramigit. Immaqali aamma nutaanik pisoqalernera nalunngereerpaa arajutsinaveersaalerlugulu. Ukiut ingerlanerini uku sanileriit imminnut qanilliartorput. Sanileriilluarsimaqaat imminnullu pulaaqattaattarlutik. Inuk alla Rüttelip saneqqutiinnarsinnaanngisaa tassaavoq angakkorsuaq ilisimaneqarluartoq Maratsi. Tunumiaqatimi akornanni qunugisaasimaqaaq nakuarsuugami soqutigittaatsuullunilu. Naluneqanngilaq akerlilersortiminik toqutsisarsimasoq. Imaannaanngitsuusimavoq siulersuisuunissamut piukkunnaateqarluarluni upperisatoqqamillu illersuisussatut tulluarluni. Maratsi takornartat tungaannut mianersortutut nangaasutullu pissuseqartarsimavoq. Kisianni oqaatigineqarpoq pisoqqat nutaallu imminnut aporaanneq ajortut. Eqqissisimaqatigiillutik inooqatigiipput. Kitaani akerleriittarnerit eqqissiviilliortarnerillu Tunumi tusarneq ajorpagut. Taamani Ammassalimmi akiniaalluni toqutsineq atuussimaqaaq. Ilisiitsunik toqutsisoqartarpoq, aammalugooq meeqqat sanngiitsut toqunneqartarput. Tassa assigiinngitsut pissutigalugit toqutsisarnerit nalinginnaasimapput. Arnat namminneq kingorna oqarsimapput, ajoqersuineq aallartissimanngikkaluarpat angutitatik toqoraallutik imminnut nungussagaluartut tunumiullu perlerarlutik nungussagaluarlutik. Rüttel aallaqqaataani ajoqersuinissaminut tunuarsimaarsimavoq. Nakorsaatinilli ikiuisarluni. Napparsimasullu ikiorluarniartarlugit. Taamaalilluni kalaallinit tatigineqaleriartorpoq. Kiisalu ilinniartitaqalerpoq atuarnermik upperisamillu ilinniartittarlugit. Ilinniarumanerpaat marluk arnaapput sanilimik inoqutaaneersut. Aappaa tassaavoq Mitsuarnianngap nulia Piserajik. Ajoqersuinermik malinnaaffiginnilluartoq naak uimi iluarinngikkaluaraa. Arnat siulliullutik ajoqersuummik nutaamik tusaaquusunnerunerannut pissutaasimasinnaavoq toqutsisarnerpassuarnik qatsussimanerat piniussisutuatik toqutaasarmata. Ammassalimmut tikinnerminit ukiut tallimat qaangiuttut, tassalu 1899-imi aprilimi Rüttelip ilinniartitami siulliit ilaat kuivai. Arnat arfinillit nukappiararlu ataaseq. Taakku ilagaat Piserajik erneralu. Ernera atserneqarpoq Karl, tassa Kaarali, Andreassenimik kingorna naggateqalersoq. Maratsip nuliata sapiisernera ajoqutaanngitsoq arnaqataasa takuleramikku kuisittalerput ileqqutoqqatillu soraarullugit. Piserajik ilungersorsimaqaaq nammineq atuagassarsiortarluni nunaqqatinilu atuartittarlugit. Kuisittussat Rüttelip aperisarsimavai atitoqqatik pigiinnarumaneraat nutaamilluunniit atertaarusunnersut. Tamarminngooq nutaamik atertaarusuttarput, atertaartik iluaqutigalugu inuunerminni nakuunerulersinnaasoralutik. Arnat kuisikkaangamik aamma uimik kuisinnissaat kissaatigisarsimaqaat kimigiiserfigisarlugillu. Angutilli ulloq naallugu piniarniareersimallutik tikikkaangamik qasusimasarput. Unnukkullu ajoqersorneqaraluaraangamik tusarnaarluarsinnaaneq ajorlutik. Piniartut ilaata Rüttel oqaluttuussimavaa Ullortoq naallugu qajartorluni inatsisit qulit nuliami ilinniartitsissutigisartagai ilinniarniaraluaraangamigit eqqaamamik sapivittarini. Ullulli ilaanni inatsisit qulit ilaat marluk ilikkarsimagamigit tulluusimaarsimaqaaq. Tunumiut arnartaat eskimuut allat arnartaannit oqaasissaqarnerusimassasut ilimanarpoq. Tassami angutit ajoqersorneqarumallutik takkuttalerput. Ilami mitsuarniannga ullut ilaanni nalunaarsimavoq ajoqersorneqarumalluni. Meerai nulialu kuisimasunngoreersimapput. Ittuallu maanna ilanngukkumallerpoq. Ukioq 1900 aappaaguanilu 1901-imi kuisittoqarpoq. Kingullernullu ilaavoq mitsuarniannga. Rüttel sapaatikkut naalagiartitsisalerpoq. Aammami 1900-mi ikiortitaarsimavoq ajoqimik kujataamiumik, tassalu Henrik Lund. Rüttel sulinngiffeqarluni 1902-mi avalammat Henrik Lundip ajoqersuineq kisimi ingerlappaa. Rüttel 1903-mi uterpoq, ukiiginnarlunili Alluitsumi palasinngortinneqarpoq, nunatsinniillu 1912-imi avalalluni. Ajoqersuiartortitatut taartigaa kalaaleq palasi Christian Rosing 1904-mi Ammassalimmut tikittoq. Tassanilumi ukiut 17-it sulilluni. Ikiortaa Henrik Lund 1908-mi aallarpoq. Taartigaalu ajoqi Sejer Abelsen Ittoqqortoormiini 1925 palasinngortoq. 1909-missaaq nutaanik marlunnik ikiortissarsivoq. Aappaa tassaavoq ajoqi Julius Olsen, aappaalu tassaalluni qallunaaq inuusuttoq arnaq napparsimasunik paarsisoq Sigrid Bugge, kitaani inunngorsimagami kalaallisut oqalloraqisoq. Taassuma tunumiut siulliulluni nakorsatut sullippai. Ukiorpassuarnilu sullikkiartortuartarlugit. Taamani suli angakkoqarpoq. Angakkunulli ajornarnerpaasarsimagunarpoq ajoqersuisut taama qanilaartigalutillu inussiarnisaartigisut qanoq pissuseqarfigissanerlugit. Akeqqatummi isigineq ajornartarsimapput. Pissutsit ilorraap tungaanut aallarsimapput angakkorsuusimasoq Maratsi 1912-imi kuisimmat. Maratsip allamik isumataarneranut patsisaatillugu oqaluttuarisarpaat paninngua kuisimasoq toqusimammat. Toquleramili ernumanngilluinnarlunilu annilaangassuteqarsimanngimmat. Tamanna angutaata assut killinneqaatigisimavaa allamillu isumataarutigalugu. Maratsip kuisinnerata kinguneraa upperisamut nutaamut akerlilersuisuerunnera. Palasi Christian Rosing 1904-miit 1921-mut Ammassalimmi palasiuvoq. Tassani suliaasa kingulliit ilagaat inersimasut kuisimanngitsut kingulliit kuinerat. Tamanna pivoq Hans Egedep nunatsinnut tikinneranit ukiut 200-nngornerat eqqorlugu, tassalu juulip pingajuanni 1921. Christian Rosing Ammassalimmut 1904-mi tikimmat tunumiut kuisimasut 49-usimapput, inunnit 300-nit. Taamaalilluni anguniakkat pingaarnersaat anguneqarpoq, tunumiut tamarmik kuisimalerput. Ajoqersuineq qaangiuppoq ilageeqarnerlu tunngavilerneqarluni.